Ka lampoolu mara siloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye a samba naŋ puru ka siloolu fanundi. Ɲiŋ mu project ti, meŋ ye a sembentiyaa wo le mu a bundaa ti, i ka a fo meŋ ko Be Winners. Ɲiŋ duŋ, i lafita ka a samba naŋ puru ka siloolu kaŋ fanundi, miŋ ye a loŋ ko wo le bota saatee kono. Just One saatee duŋ, wo le duŋ ke saatee foloo miŋ ye a loŋ ko i ye munafaŋ ate ɲiŋ project kono, daamiŋ ye a loŋ ko lampu 100 i ye wo dii nuŋ puru i ye lampo mara i la siloolu kaŋ. Hassan, Be Winners, ate le mu proprietor ti ka bo naŋ ate ɲiŋ bundaa la. So we are here not only to raise money and A ko itolu la bundaa de, i maŋ tara kori ɲinoo dammaa la bankoo kaŋ jaŋ, bari i lafita fanaŋ puru ka moolu maakoyi, miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ wo lelu kono, baawo kabiriŋ i naa bankoo kaŋ jaŋ, i la bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ betting company ɲiŋ ti, i ka kodoo ɲiniŋ ne, bari i ka moolu fanaŋ maakoyi le ɲiŋ bundaa la. Woto puru i ye bankoo maakoyi bii, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye kontaani baake le fanaŋ. Musa Bah, ate le mu deputy mayor miŋ ye a loŋ a bota naŋ KMC la bundaa la. A diyaamuta moolu ye ate ɲiŋ lampoolu miŋ ye a loŋ ko i lafita ka i mala, jumaa le duŋ be mara la a kuwo ɲiŋ na. Wherever it's going to be installed, the landlord or the custodian. A ko de, i be a loŋ na koridaa miŋ kono, wo maarii ke la moo miŋ ye a loŋ ko ite le be mara la wo la, ka a mala aniŋ ka a faa, aniŋ i be a plug la i maarii faŋo la kuraŋo fanaŋ bala miŋ ye a loŋ ko puru ka siloolu duŋ fanundi, siloolu miŋ ye a loŋ ko moolu ka tambi wo to sako suutoo la. Bakanko la alikaaloo, i ka a fo miŋ ye ko Dudu Bojang, ate niŋ i la ward councilor, i ka a fo miŋ ye ko Lamin Diba, aniŋ Aja Koyta Suso, i bee keta moolu miŋ ye a loŋ ko tentoo niŋ jeroo ye a ke ɲiŋ bundaa kaŋ ka a fo i ye ko ɲiŋ kuwo ɲaafa baake le miŋ ye a loŋ ko i ye a samba naŋ n na kaabiiloolu kono. Ɲiŋ keta Bakau ye kontaani kuu baa ti, ka m provide with 50 street lights. Wo be m maakoyi la baake le ka n na dulaalu fanundi. M be donors olu fanaŋ thank la for their wonderful gesture. We look at our streets, all the street lights that we have been here before, they are no more functioning. Siloo kaŋ nuŋ, waati sotota nuŋ, niŋ i ye a jiibee lampoolu be jaŋ ne, basilee, i bee tiɲaata fanaŋ, bari bii, niŋ i naata bundaa soto, bundaa miŋ ye a loŋ ko i wulita ko ka i maakoyi kuu siifaa to, a ko kontaanoo warata baake le fanaŋ. Ɲiŋ lampoolu, ɲiŋ nanta musoolu le ye. It came for the women. Musoolu bataata Bakau de. The women are tired. M buka haaɲi ka finti suutoo. They don't usually, they are always afraid to go out. Suutoo niŋ i be finti la Bakau. In the night before going out. Musoo. As a woman. Hani niŋ fitiroo tambita i buka haaɲi ka finti. Even after dusk, you will not be able to go out. Feŋ te fo diboo. Be Winners, itolu mu sport betting company le ti miŋ ye a loŋ ko i be Gambia jaŋ ne, aniŋ ɲiŋ be dookuwo kono miŋ ye a loŋ ko ka a je ko puru ka nafaa murundi moolu kaŋ, wala saateelu kaŋ, saatee miŋ ye a loŋ ko i be sabaririŋ wolu to, aniŋ i be dookuwo ke kaŋ wolu to. Paradise TV News, Sirifo Ceesay.